Bueno, mis cabros, ¿cómo estamos? Por acá mando de nuevo. Se le viene una modificación al sonido de la dragona, cabros. Vamos a instalarle un subwoofer amplificado. Va a quedar abajo del asiento, chiquillo. Este le vamos a instalar, chiquillo, un Nakamichi 650 watts. Y va quedando. Ya, chiquillo, ahí va a quedar puesto. Bueno, cabrón, hay que desarmar todo esto para pasarlo, pero va a quedar bomba, cabrón. Yo en el 6 lo tenía un Massive. Y ahí vamos, cabrón. Después le subo una probándolo. Bueno, cabrón, ahí quedó al final el buffer. Y por aquí le puedo regular el bajo. Nena, por vos peleo está con faca. En el mundo hay tanta guacha, vos sos la que me mata. Y si alguien te toca, le tiro placa. Con este. Salgo con la muñeca. Ahí ya no suena. Ahí sí. Ay, quedó bueno.